dans une petite village au fond de la montagne où il y avait encore des tigres. 바라시잖아? 바라시야? 동매 같은 걸로 나를 부숴주십시오. 아니면 잠시라도 좋으니 바위처럼 우뚝 서 있어 주십시오. 스스로 부딪혀서라도 이제는 유리처럼 얼어붙은 내 갈피를 산산히 부숴야겠습니다. 꽃잎 같은 나비 같은 희한한 것들이 부서져 나르면 그 밑에 이름할 수 없는 꽃들이 소란히 피어나고 철철 꽃물이 흘러보이는 가슴, 그러한 모양으로 있어야겠습니다. 동매 같은 걸로 나를 주십시오. 아니면 바위처럼 우뚝 서 있어 주십시오. 제일 좋게 할 따뜻한 당신의 가슴입니다. Prendre des gouttes d'eau, c'est effacer toutes les mémoires, tous les mal, les angoisses par l'eau. Pour moi, peindre était un acte de consolation pour l'âme des défunts. 대학 3학년 때에는 6.25가 터졌습니다. 많은 죽음을 보았습니다. 같이 행군하던 전우들 여럿이 한꺼번에 옆에서 복사하는 것도 보았고, 총알이 귓가를 스치는 일은 여러 번 겪었습니다. 중학교 동창 중에 반 이상이 6.25 때 죽었습니다. 그런데도 저는 죽지 않았습니다. 60년대 중반엔 주머니에 단돈 4불을 전 재산으로 가지고 뉴욕 케네디 공항에 내린 적도 있고, 70년대 초엔 프랑스 파리 근교의 마구간 바질에서 아침을 지어먹을 사람들 없는 신혼생활을 치른 적도 있습니다. 저는 부비부비 유난히 많은 절체절명의 위기를 겪은 것 같습니다. 돌아보면 살아온 인생이 온통 기적의 연속 같아요. Ma vie à New York était presque aussi difficile que la guerre de Corée. Devant le corpulence imposante de New
Seigneur, je me suis senti comme toute la tête écrasée par un immense rocher. La première année où je me suis installé à Paris, j'étais très dépressif. Un jour où je m'étais levé en pleine nuit, très angoissé, j'ai mis un de mes tableaux à l'envers. J'ai jeté de l'eau dessus. L'innombrable goutte d'eau s'est enlevée. Tout cela brillait et formait un tableau. C'est un phénomène très étonnant. Alors, je me suis dit, voilà, c'est ce que je dois faire. Rien ne se ressemble aussi peu que deux gouttes d'eau. Il y a la goutte ronde, la goutte ovale, la goutte qui coule, la goutte pas finie, la goutte monochrome, la goutte colorée, la goutte molle, la goutte encerclée, la goutte nuageuse, la goutte en grappe, la goutte discrète, la goutte qui tremble, la goutte loupe, la goutte abstraite, la goutte hyper réaliste, la goutte impressionniste, la goutte expressionniste, la goutte surréaliste, la goutte conceptuelle, la goutte romantique, la goutte naturaliste, la goutte naïve, la goutte spirituelle, la goutte confucianiste, la goutte symboliste, la goutte française, la goutte hollandaise, la goutte américaine, la goutte joyeuse, la goutte triste, la goutte en colère, la goutte qui danse, la goutte qui pleure, la goutte précieuse, la goutte qui tâche, la goutte qui brûle, la goutte qui explose, la goutte qui envahit, l'ombre d'une